Казачестволӧн аскиа лун да том йӧзӧс чужан му радейтны ышӧдӧм йылысь сёрнитісны республикаса атаманъяс Юралыськӧд паныдасьлігӧн. Владимир Уйба пасйис: регионса власьт пыдди пуктӧ казачестволысь ӧтмунӧм, вӧчӧ ставсӧ, мед сійӧ ёнджыкасӧ сӧвмис-паськаліс. Мунӧ удж став чукӧръяссӧ ӧтилаӧ ӧтувтӧм серти. Сегодня должны не на словах, а на деле быть едины. Да, и когда сегодня говорят, Россия зашла в Украину, Россия не зашла в Украину. Россия зашла освобождать братские народы, которые 8 лет уничтожали, жгли, расстреливали, бомбили. И поэтому мы защищаем, как всегда, свою землю и свой народ. Ну и, конечно, пользуясь случаем, хочу поблагодарить казачество республики за участие в специальной военной операции и напрямую, и опосредованно за регулярный сбор гуманитарной помощи. Паныдасьлӧм дырйи сёрнитісны и кадетъяслӧн ӧтмунӧм сӧвмӧдӧм йылысь. Колӧ содтӧд сьӧм, мед могмӧдны став кадетӧс колана формаӧн да школаын мед котыртны лун чӧж велӧдчӧм. Та кадӧ мед позис кадетъясӧс вердны пӧсь сёянӧн да урокъяс бӧрын нуӧдны содтӧд занятиеяс. Владимир Уйба ошкис татшӧм вӧзйӧм да тшӧктіс правительстволы видлавны юалӧм кык школа Сосногорск да Мӧскашорын лунтыр уджалӧм вылӧ вуджӧдӧм серти. В прошлом году, 1 сентября, в Коровьем Ручье перед нашей кадетской школой мы торжественно открыли памятник герою России Владимиру Николаевичу Носову, гвардии капитану, командиру десантно-штурмовой роты, погибшему в ходе специальной военной операции. Вообще работа по увековечению памяти героев, отдавших свою жизнь за Родину, за други своя, это наша с вами обязанность и ответственность. Атаманъяс кыпӧдісны юалӧм и казачество закон йылысь. Ӧні Комиын татшӧм оланпасыс абу, а вӧліс кӧ, позис казакъяслы отсавны сьӧмӧн и вынсьӧдны кутшӧмкӧ социальнӧй личӧдъяс. Юралысь тшӧктіс национальнӧй политика министерстволы видлавны мукӧд регионъясын тайӧ туйвизьын удж да босьтчыны татшӧм оланпас бала дасьтӧмӧ.